Ces koj mus sawv lug li, koj tau tos kuv. Koj ntau cim cia. Ces kuj nyob zoo rau nej cov xis sawv daws thiab. Ces peb kuj tuaj thaij nam ntawm Nplog tsev no, ces thaij tas na, thaij me no xwb. Sib Yim mas muaj suab luag kawg nkaus li Sib Yim. Thiab thiab, no kuv tsam muab koj nqa pov pais. Txawm hnub nyuag ci nej kuj xav cas na. Ces mus tab koj muaj suab luag li. Peb tuaj thaij nam mas Sib Yim mas muaj suab luag kawg nkaus li. Yuav mus nrog Nplog noj nqaij pem yom? Los, ntawm ces koj hais ko ces wb mus. Tiag tiag wb mus. Xav coj koj lub siab los. Ces qhov wb hais no ces twb yog lawv muaj Nplog noj hauv pem no ne. Nplog ua noj haus pem no ces ua noj ua haus nrov pem dej. Lawv lom zem, lub tsev pem no lub tsev zoo ces lawv pheej cas lawv noj nqaij tas li. Mus rau lawv noj nqhis kawg. Tos, tos, ua cas koj hais tsis khe kuv, tshav kub na. Twb pom ne. Ob no koj pom kuv zoo cas, kuv zoo nraug los kuv khwv khwv, kuv es kuv tsis zoo nraug. Es koj tsis paub li. Paub mas. Sib Yim, Sib Yim. Es yog vim li cas lawv thiaj txawj pab koj ua tej lub xov tooj zoo no rau yus kov? Li cas lawv txawj ua lawm, ces koj tsis kam tig ntsia kuv na. Tsis ntsia tod. Tsis tshee koj seb na. Txawm tes rau npab. Ces pom. Yog peb cas na twb thaij tau no. Nkaus tag kis no, tag kis no nkaus ntuj ntxhua yom. Ua cas tam no tsam kuv muaj mob qub. Pais, koj coj wb mus noj fawm. Wb muab mam mus, muab mam mus taug kev. Nkawd los nkawd. Kuv nqhis. Tau sib cav los es wb mam pais. Tsis xav mus sib cav, xav mus ko taw. Koj xav mus sib cav puas yog? Nej ze sav, hnub nej tuaj mus, hnub thaum mus peb tsis nyob, peb twb nqus mus. Hauv no peb, no mas wb ob leeg ces tsis tshua lom zem. Tsis ua ob lwm, mus kiag mus. Nrog kuv mus, yog koj tsis kam nrog kuv mus, Sib Yim tsis kam coj kuv noj fawm ne. Ne koj mus koj tsis yaum kuv. Ntawd kuv twb yaum los ho, kuv twb tias kom wb mus ni. Ua tsis noj, ua tsis noj ne. Sab, ib yam li hais tsav hais tais rau, txhob pom koj ntsej muag twb muaj ib tug xib sau ntawd ntawd. Hais Sib Yim txhob zais Sib Yim cov kaus niam mas. Ua tsum luag yom, cag luag mas na. Es kuv tsuas thab koj los, kuv thab koj kuv ntos lom zem li, tsis tau li qhov twg li. Tsis rhiab puas yog? Twb tsis cov. Koj, ib pliag mus, tas nyuam qhuav 3 moos 4 moos no, tas nyuam qhuav 2 moos na. Ces ntxov ntxov. Koj mus si twg? Mus si nram tej thuv na. Twb mus si nram tseem da dej thiab. Tsis tas dab, tsis tas dab. Laus laus laj laj, tag luag nraug li lawv phooj ywg. Yog tias koj tsis xav li cas, hnub 30 tag wb txhob sib yuav. Tej zaum nws hais kuv no. Hais phooj ywg no. No, tej zaum nws hais kuv no. Tsis paub saum nws hais leej twg, tej zaum ntshe hais kuv me thiab. Ua cas hnub no kuv pom koj nkees, tab sis kuv nyuam qhuav, kuv pom koj nkees thaum yav li 2 moos ntawd, thaum 1 moos ntawd ces peb mus thaij nam los ces muaj sub luag xwb. Ob lub tsev pem nqus noj nqaij dhau, mas tso ib lwm na, mas tso pem lub tsev zoo siab pem no. Koj mus tse? Lub tsev pem no, lub tsev pem no, cov tsheb ces cov tsheb lawv tuaj noj hauv na. Tsis lawv tuaj ntse ces lawv tuaj noj hauv pem na. Koj puas khov? Khov mas. Tsuas. Tsuas. Tsis ntshai li. Tsuj kiag mas. Tsuj kiag. Tsuj mas. Tsuj kiag. Nws ces ntshai tsam nws mob ua xav tawg. Cov nkoj pem ntshe muaj lwm qab xiv lawm. Ntawd ces peb sib ntsib rau lwm thaj chaw, lwm qhov khi tshiab na. Ces rov qab los ne, ces tus no ej tsaug zog los hnub no nws nkees na, tsis hais nws nkees kuv yeej nkees ib yam thiab. Xyov hais tias cas nkees nkees thiab tsis laib ua liaj ua teb li, cas muaj qhov nkees thiab. Tswv Yeej, sawv los, tsev kuv twb tso kub no, cov AC pom koj lawm. Sawv los, sawv los, zoo nkaus nws tsis kam sawv los. Kuv twb tsis txiv li, tso kuv tom kuv tes, ces tes ncaj tso sawv los. Sawv los ib mus saib tsuj mov ntawd pab. Meb thaij nam pab. Tso mloog lus pab. Mus saib na. Ntxias cas. Tsuas, nws tsis kam sawv li. Ntshe nws nkees, mas no zov, zov tus nws sawv tso wb mam li mus qhov twg, kuv mus qhov twg kuv mus kuv na. Tsis qab saib koob lawm, yeej saib sis mas nplam tes los. Kuv mus lau dej rau koj yom. Ne, niam, ua cas kuv pais tshauv dej koj haus yom? Kuv pais nrhiav tshuaj, nrhiav tshuaj koj noj yom. Na, nws tsis kam noj, yog nws tsis kam haus dej. Ces cov haus xwb. Ua, nej kuj xav cas thiab, muaj ntsis muaj phab nyaj na. Nej nug kuv hais lus nej yeej paub na yom. Tshav txog ib sij hawm uas yuav noj peb caug no yeej muaj coob coob tus muaj mob na, tsis hais leej twg yeej muaj mob tas li. Txhob tsaug zog, sawv kiag los no mas seej yees, sawv kiag los no mas seej yees na. Sawv los, khoom khoom ces tsuas los thiab lawm. Cav li. Ib ntshe mus ua liaj teb ntshe yam nkees os. Xwb, ntshe thiaj ntshe yus pw li li thiaj tsaug zog xwb ne lawm ne. Tam sim no ces nqhis ib tais fawm kawg nkaus li. Nqhis fawm xeev khuam no yom, tsam leej twg nqhis ib yam. Kuv hais lus funny los hais lus funny. Ua li twg tsaug zog twg ntxim ntxim hlub tom me na. Na sib ne, no ob kab plaub no cas ntxim hlub. Kuv ntsia ntxim hlub lawm, nej ntsia nws puas zoo yom, yam kuv ntsia tso siav lawm. Tsuas kuv tso siav los, nej tsis kam siav los li. Nyob no los ib pliag nej sawv los, nej tsis pom qhov twg li. Ib, sawv los mas. Ob, sawv los mas. Ob ib ntsa, sawv los mas. Peb. Txib txib txib. Txib txib. Cov koj tsis kam nraug nyob no. Kuv khi dib. Yog kuv khi dib ces koj mus lawm mas. Tias cas khi dib cas phem ne. Lawv coj dag xwb ces thab koj xwb os. Cas twb tsis khi dib ne. No, sawv los, sawv los. Ces peb kuj cub mov yuav tuav ncuav na, tab tom cub no, ces rauv taws rau, cub tsu ntoo, cov me me tsis yog thwb loj na. Nws muaj cov loj sis mas tsis yuav na, me nkawd tsis yuav na, ces yuav lub tsu ntoo, yuav thwb me no coj rauv taws. Xib Yeej, txhob mus. Tus Xib Yeej tsaug zog ces nws mus pw ntej, nws nkees. Cov taws no, cov no muaj peb mus txiav na, no peb nyuam qhuav mus txiav tau ib qho me no ntxiv thiab. Ces cov no, cov quab cov nyob hauv qab na. Cov tsis khaws tsa rau no, aub no qhauv no ne, khaws pov no seb. Nkus tej thaum yus ntsia nkus yus twb puv puv thiab, muaj tej thaum yus ntsia nkus yus kuj nqaij xoob nkaus yus cav yuag thiab, yuav ua cas ne. Yus yuav loj siab los yus yuav tsog los yog yus yuav yuag, yuav ua cas ne. Lawv cov nkauj pem maj theem ti nkaus txog no. Lawv los pom pem muaj muaj zog xwb. Ces li ntawd peb mam li sib ntsib rau daim khiv tshiab ne yom cov phooj ywg cov xib sawv daws, cov nyiam caum kuv thiab cov tsis nyiam saib kuv ne, yog cov ho pom kuv ne, ces nej kuj los caum kuv thiab ne, cov tsis tau pom kuv ne, ua cov pom nej kuj haj yam los caum txhawb zog kuv thiab. Li ntawd.